tui arăng ngă jhat kơ klei đăo. Snăn kâo kơ mă dê mă dê knap anei ñu dah. Snăn bni čiăng Aê Diê leh anăn kkuh kơ pă pô mtô, leh anăn sang Aê Diê drei tinei, leh anăn čiăng kơ bni kkuh drei, leh anăn drei anei. Snăn drei anei drei jing drei sabat, jing kkuh kơ Aê Diê mơh. Leh anăn drei si ngă hĭn kơ hruê 22 mlan 8. Anăn jing anei jing hruê 21. Snăn drei čiăng thâo mơh ƀiă kơ hruê 21. Snăn jing hruê anei jing hruê Khua Yang dŭm arăng trŭn kơ jih jang phung đăo drei ăt thâo bi hdơr mơh kơ dŏ phung tuôm săn asei leh kyua kơ klei đăo. Snăn drei ƀuh klei đăo jing amâo mâo ênưih ôh, msĕ si mâo phung dĭng buăl Aê Diê, phung đăo tui msĕ si jhŏng hưn klei mrâo mrang jăk, msĕ si drei ƀuh klei yuôm bhăn drei hlăm krĭng dhŭng ASEAN, krĭng dhŭng anei. Drei ƀuh nik nik leh tăp ngư drei, drei ƀuh hlăm djuê gah anăn ñu mâo lu klei đăo, ƀiădah si ngă djuê ana drei jing mă tŭ jing anăn jing klei đăo klei mrâo mrang jăk, anăn jing sa klei yuôm. Ƀiădah klei mrâo mrang jăk truh ti lăn dap kngư drei amâo djŏ ñu mâo čŏng mâo ênưih ôh, amâo djŏ aduôn aê drei msĕ si ñu čŏng thâo kơ klei đăo ƀiădah ăt ñu mâo pô nao hưn kơ drei. Anăn jing drei thâo drei truh jing mâo phung aduôn aê Amêrik ti ñu ti hưn klei mrâo mrang jăk ba. Klei đăo klei mrâo mrang jăk ti lăn dap kngư drei. Ƀiădah hlăm anăn digơ̆ tuh rah mčah klang kyua bruă Aê Diê, kyua kơ klei đăo. Snăn jing drei mâo hĕ kơ hruê 22 mlan 8. Snăn klei yuôm bhăn anăn jing kbŭt čar gŭm arăng mâo klei bi mtrŏ kƀĭn prŏng, snăn hlăm hruê 25 mlan 5 thŭn 2019. Snăn kčưm msĕ si arăng čiăng brei kơ drei bi hdơr nanao yơh, msĕ si hlăm grăp thŭn bi mđĭ kơ phung tuôm săn asei leh kyua klei đăo. Hlăm anăn mâo kơ phung tuôm djiê leh, wăt kơ phung dôk hdĭp msĕ si drei anei. Msĕ si drei anei jing msĕ si phung arăng tuôm ngă jhat kyua klei đăo. Wăt kơ phung đăo, wăt kơ phung mtô, khua pô mtô, phung hiu hưn klei đăo. Snăn jing jih jang phung drei jing ngă klei bi hdơr msĕ sơăi. Msĕ si arăng dê wĕ arăng ngă tưởng niệm, ƀiădah drei jing phung đăo, drei bi hdơr, drei wah lač. Msĕ si drei čiăng bi mđĭ, Yuăn lač ñu vinh danh kơ dŏ phung tuôm săn asei kyua kơ klei đăo. Snăn digơ̆ săn asei amâo mâo pô hdơr ôh kơ digơ̆. Tăp năng drei jing phung đăo leh, drei kăn thâo mơh klei đăo drei hlei pô săn asei leh kơ drei, drei kăn thâo leh. Snăn jing msĕ si mâo hruê anei, jing drei čiăng bi mđĭ kơ grăp čô pô mtô, khua pô mtô, pô nik ñu ti lăn dap kngư drei msĕ si khua pô mtô ñu mrâo dăp dliê leh kơ hruê dih. Amâo djŏ msĕ si drei čŏng mâo ênưih ôh klei đăo, snăn mâo phung pô mtô, khua pô mtô, digơ̆ jhŏng săn asei, tlă anăp hŏng knŭk kna, hŏng phung ƀai, phung bi ênguôt kơ klei đăo, snăn jing phung bi ênguôt kơ Aê Diê, amâo čiăng ôh. Snăn jing bĕ phung khua pô mtô, pô mtô gơ̆ tŭ klei ruă knap, klei arăng čăm biêng, klei arăng iêu êmuh hlăm sang xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh, hlăm truh rơpa krư̆ ti Hà Nội, ti Nam Hà, đa lu mkăn hlăm sang war, đa hlăm djiê hlăm sang war. Snăn đa amâo sui ôh wĭt ti ƀuôn sang, drei ƀuh anăn dua tlâo thŭn đa đa hlăm djiê mơh. Đa đa amâo dưi dôk tŭ ôh klei arăng ngă jhat, snăn ñu drei đuĕ ƀăng đuĕ ti čar Kur, ti Campuchia, msĕ si djuê ana drei ară anei, drei ƀuh anăn jing sa klei ênguôt snăk. Snăn hruê anei jing drei thâo msĕ si bi hdơr, čiăng kơ grăp čô drei thâo hruê anei leh anăn amâo djŏ msĕ si drei knŏng thâo mă drei ôh ƀiădah drei čang hmăng jih jang grăp mnuih êpul drei msĕ si lŏ bi lar hruê anei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo drei ăt thâo mơh, ya ngă hruê 22 mlan 8. Snăn jing hruê phung đăo drei tŭ klei knap mñai, tŭ klei arăng ngă jhat kyua kơ klei đăo, kyua anăn Aê Diê. Snăn kâo kăn mâo klei tŭ lu ƀiă, snăn drei thâo leh mơh, snăn jing kâo kăm pha, msĕ si brei ih thâo ƀiă kơ hruê 22 mlan 8 msĕ si snăn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang phung drei amrâo lu ƀiă, snăn kâo bi mni lač jăk. Anei khua dôk djam bua anei. Rau anei. Rau anei lŏ kơ bua. Ƀuôn sang pô kơ. Snăn. Hai, kơ anei snăn lah. Jăk dih mơh pur anei. Mă pur prŏng snei jăk. Hlăm Thái Lan anei wĕ arăng bhiăn yua mniê, yua êkei. Yua mniê arăng mă krư̆, tơdah yua mniê. Arăng pŭ êdi kơ mniê ai. Dê dah blŭ ča, kâo dôk bul rup. อะไร ไม่ได้ Chụp ơ tơ anei, chụp mục siam anei. Sa, dua, tlâo. Đăm pư̆ hŏ. Găn jai. Quay leh ka. Quay leh. Ôi, lŏ quay msĕ wĕ. Quay leh, ih đang lŏ blŭ ôh kơ gơ̆ leh. Quay chi tiết. Snei jing kâo knŭk kna Việt Nam, jưh mtei klei arăng ngă jhat klei đăo. Kyuadah klei đăo drei ti Việt Nam arăng dôk ngă jhat amâo mâo mdei ôh. Snăn hlăm hruê 22 mlan 8 anei, quốc tế brei drei bi hdơr. Tơ klă sĭt drei jing phung đăo ñu brei drei bi hdơr hruê anei. Tơ hlei pô ñu mâo ngă anăn jing ñu amâo thâo ôh jing ñu arăng ngă jhat kyua klei đăo. Snăn arăng quốc tế arăng kơ mâo klei bi kƀĭn prŏng hlăm hruê 25 mlan 5 thŭn 2019. Snăn arăng trŭn kơ drei brei drei ngă. Snăn jing sa klei yuôm jing. Snăn anei wĕ jing drei, drei knŭk kna Việt Nam drei ñu jưh mdei ngă đăo anak čư̆ čhiăng drei ti ala dap kngư. Ăt hmei ngă nanao, hmei tui duah klei mtăp đơr, djuê ana hmei, kơ ƀuôn sang hmei, čiăng hmei dưi mâo klei hdĭp. Msĕ si djuê ana Yuăn ñu. Kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ayŏng adei găp djuê. Dôk mơh săm kâo blŭ leh anăn dah kâo ñu bi kŭm kơ ja. Leh anăn gô. Răp ê. Anei, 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 lăng anei. Sa, dua, tlâo. Phung krư̆ ƀơ sang war kyua klei đăo.